Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت السميع العليم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم Ya Allah, Ya Rahmanu, Ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, berkatilah rezeki yang kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rezeki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang kau terima. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ibu bapa kami. Ya Allah, ampunilah dosa kami. Ya Allah, ampunilah dosa ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara ahli keluarga kami. Ya Allah, sembuhkanlah orang-orang yang sakit di antara sahabat-sahabat kami. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah. Wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kita berjumpa lagi dalam majlis ilmu kita di petang hari Jumat, di mana kita tengah mengupas surah An-Nur, dan tafsir yang menjadi rujukan utama kita di dalam majlis ilmu ini adalah tafsir yang disusun oleh Al-Imam Ibnu Katsir, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Tuan-tuan dan puan-puan boleh gunakan nota tafsir itu sebagai rujukan utama di dalam majlis ilmu ini. Dan seperti biasa dalam majlis ilmu ini, ianya terbuka kepada apa-apa soalan jika tuan-tuan dan puan-puan ada apa-apa kemusykilan berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas, berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, maka tuan-tuan dan puan-puan boleh terus bertanya dengan membuka mikrofon tanpa perlu menunggu akhir pertemuan, atau tuan-tuan dan puan-puan juga boleh tulis soalan di dalam chatroom yang ada di dalam Zoom meeting ini dan pastikan soalannya berkaitan dengan apa yang tengah kita kupas. Jika ada soalan yang lain yang tidak kena mengena dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis di dalam chatroom atau menunggu masa nanti di akhir pertemuan untuk kita menjawab soalan-soalan lain yang tidak kena mengena, yang tidak berkaitan dengan topik yang akan kita bahas di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan telah sampai kepada saya beberapa soalan di dalam grup Q&A, dan insyaAllah kita akan mengupas soalan-soalan tersebut di akhir pertemuan nanti. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Dalam majlis ilmu kita di pagi hari ini, insyaAllah kita akan mengupas ayat yang ke-6 sehingga ayat yang ke-10 dari surah An-Nur. Surah An-Nur, seperti yang telah kita pelajari, masuk dalam himpunan surah-surah Madaniyah, surah yang diturunkan di Madinah selepas Rasulullah SAW hijrah ke Madinah. Jadi kita pun dah tahu bahwa surah ini tidak diturunkan sekali kepada Rasulullah SAW. Artinya, surah ini diturunkan sedikit demi sedikit kepada Rasulullah SAW dalam tempoh masa beberapa tahun Rasulullah SAW berada di Madinah. Surah An-Nur boleh kita jumpai
di dalam mushaf Al-Quran pada susunan yang ke-24. Tema utama dari surah yang mulia ini adalah agama syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah cahaya yang menyinari diri kita, ahli keluarga kita dan masyarakat kita. Tanpa ada agama, tanpa ada syariat, maka diri kita akan gelap. Keluarga kita akan gelap. Masyarakat kita pun akan gelap. Surah An-Nur kita boleh bahagi isi kandungan utamanya kepada dua isi kandungan utama. Yang pertama, mulai dari ayat 1 hingga ayat yang ke-26, Allah Subhanahu wa taala seru kita untuk menjauhkan diri daripada perbuatan-perbuatan yang keji. Dan pada bahagian yang kedua, mulai dari ayat 27 sehingga akhir ayat dari surah An-Nur, Allah Subhanahu wa taala menyebutkan banyak adab, akhlak berkaitan dengan rumah tangga, akhlak di dalam rumah, dan akhlak di dalam masyarakat. Ini ayat yang insya Allah kita akan kupas. Ayat yang ke-6 sehingga ayat yang ke-10. Dan apa yang terkandung di dalam ayat-ayat ini, ianya secara utama berkaitan dengan satu pembahasan hukum hakam yang di dalam kitab, ianya dinamakan li'an. Li'an atau mula'anah. Li'an atau mula'anah. Ia adalah satu perkara yang kita semua berharap agar ia tidak terjadi di dalam kehidupan kita. Kita berharap agar ada sebahagian dari hukum hakam Allah Subhanahu wa taala tidak terjadi pada diri kita, tidak terjadi dalam masyarakat kita, tidak terjadi dalam keluarga kita. Adakah bermaksud kita menentang hukum hakam Allah? Tidak, bukan itu maksudnya. Maksudnya adalah agar perkara-perkara buruk yang menyebabkan datangnya hukuman dari Allah Subhanahu wa taala, perkara-perkara buruk tersebut tidak berlaku pada diri kita, tidak berlaku pada ahli keluarga kita, sehingga apabila ia tidak berlaku, tentunya hukum hakam tersebut tidak akan terlaksana pada diri kita. Nanti dalam banyak pembahasan, misalnya ada pembahasan, bukan di dalam surah An-Nur ini, misalnya balasan tentang hukuman orang yang membunuh. Orang yang membunuh akan dihukum balas. Tentunya kita berharap agar perkara itu tidak terjadi. Bukan kita menentang hukum hakam Allah. Kita berharap agar kes seperti itu, kes pembunuhan tidak terjadi pada ahli keluarga kita, pada diri kita, pada masyarakat kita. Dan itu yang kita harapkan ketika kita mempelajari ini, bukan agar kita mengharapkan benda-benda yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini terjadi di dalam masyarakat kita, tapi kita berharap agar Allah Subhanahu wa taala lindungi diri kita, ahli keluarga kita, masyarakat kita daripada perkara seperti itu. Tuan-tuan, puan-puan, hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Keluarga yang Islam, keluarga Islami, keluarga yang baik adalah harapan kita, semua orang-orang yang beriman. Kita semua percaya, kita semua beriman bahwa kita sebagai ahli keluarga yang baik di dunia akan dihimpunkan nanti oleh Allah Subhanahu wa taala di akhirat sebagai keluarga. Di dunia kita sebagai keluarga, dihimpunkan di dalam surga sebagai keluarga. Itu yang kita harapkan, itu yang kita mahu, itu yang kita inginkan. Itu yang kita akan sentiasa berusaha untuk mencapainya. Tapi terkadang dalam masyarakat terjadi benda-benda yang tak sepatutnya terjadi pada keluarga Islam. Dalam masyarakat terkadang terjadi satu perkara yang bersalahan dengan petunjuk Allah, bersalahan dengan apa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dan perkara-perkara tersebut apabila terjadi, tentunya agama akan menjelaskan tentang bagaimana sikap yang betul menghadapi situasi-situasi seperti itu,
Apa hukum hakam yang dikenakan ke atas pelaku-pelaku perbuatan-perbuatan itu? Apa tanggung jawab yang mesti ditunaikan? Tentunya setiap perkara agama mesti akan memberikan jawabannya. Apa yang kita akan kupas di sini, seperti yang tadi kita sebutkan, berkaitan dengan hukum hakam li'an atau mula'anah. Dan ia berkaitan dengan apabila seorang suami menjatuhkan tuduhan, melemparkan tuduhan ke atas istrinya bahwa istrinya telah berzina. Atau seorang suami mengatakan kepada istrinya bahwa anak yang ada di kandungannya bukan anaknya. Maknanya suami tadi menuduh bahwa istrinya telah pun melakukan perbuatan zina. Menuduh orang melakukan perbuatan zina adalah perkara yang buruk. Terlebih lagi dalam keadaan seperti ini, seorang suami mengucapkan ucapan seperti itu. Seorang suami mengucapkan perkataan seperti itu kepada istrinya. Lalu bagaimana jika apa yang dituduhkan oleh suami adalah satu perkara yang betul terjadi? Maknanya, suami betul-betul menyaksikan, melihat bahwa istrinya tengah melakukan satu perbuatan curang, satu perbuatan haram dengan lelaki lain. Ini tentunya seperti yang tadi kita sebutkan, kita mempelajari hukum hakam ini bukan kerana kita mahu mengamalkannya dalam kehidupan kita, tapi kita mempelajarinya agar kita dilindungi oleh Allah Subhanahu wa taala daripada melakukan tersebut. Dan apabila ianya terjadi, kita berharap kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah Subhanahu wa taala memberikan jalan keluar sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat ini, terutamanya ayat yang ke-10 nanti. Kita mula masuk dalam pembahasan yang pertama. Ayat yang pertama yaitu ayat yang ke-6. Di sini, Allah Subhanahu wa taala berfirman, surah An-Nur ayat yang ke-6, auzubillahi minasyaitonir rajim. Walladzina yarmuna azwajahum wa lam yakul lahum syuhada'u illa anfusuhum fasyahadatu ahadihim arba'u syahadatin billahi innahu laminas shadiqin. Dan orang-orang yang menuduh istrinya berzina, seorang lelaki yang melemparkan tuduhan ke atas istrinya bahwa dia telah berzina, sedang mereka tidak ada saksi-saksi yang mengesahkan tuduhan itu. Hanya dirinya sendiri, hanya suami seorang yang menyaksikan perbuatan itu. Tak ada orang lain yang menyaksikan perbuatan itu. Maka persaksian sah pada syarak bagi seorang yang menuduh itu hendaklah dia bersumpah dengan nama Allah. Bersumpah dengan menyebut nama Allah sebanyak 4 kali. Bahwa sesungguhnya ia adalah dari orang-orang yang benar. Maksudnya, ia benar pada tuduhan yang dia lemparkan ke atas istrinya itu. Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, beliau mengatakan ayat yang mulia ini adalah jalan keluar dan penyelesaian bagi para suami apabila seseorang daripada mereka menuduh istrinya berzina dan sukar baginya untuk mendatangkan bukti, mendatangkan saksi, kerana yang melihat peristiwa itu, satu-satunya orang yang menyaksikan perbuatan haram itu adalah dirinya sendiri. Dia tak ada bukti, tak ada saksi. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, adakah perkara seperti ini pernah terjadi pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ada orang yang melakukan perbuatan curang, seorang istri yang berzina dengan lelaki lain pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Adakah pada masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
Ada orang yang berzina, ada orang yang membunuh, ada orang yang mencuri, padahal mereka hidup bersama dengan Rasulullah SAW. Jawabannya adalah semua ayat-ayat Al-Quran yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan menjelaskan tentang hukum hakam, selalunya ia adalah perkara yang terjadi dalam realiti kehidupan. Al-Quran bukan menceritakan sesuatu angan-angan, khayalan, tapi Al-Quran menjelaskan hukum hakam pada peristiwa-peristiwa yang terjadi pada ketika itu dan peristiwa-peristiwa yang mungkin terjadi pada masa yang akan datang. Perkara seperti ini pernah terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Sebelum kita masuk, saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan nota tafsir Ibnu Katsir, atau tepatnya terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir. Di dalam nota tersebut, Al-Imam Ahmad meriwayatkan satu riwayat yang panjang. Saya tak akan bacakan riwayat tersebut, sila tuan-tuan dan puan-puan baca sendiri. Tapi ringkasan dari riwayat tersebut adalah ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan ayat keempat dan ayat kelima yang kita kupas dalam pertemuan sebelum ini. Ayat yang menjelaskan tentang hukum hakam ke atas orang yang melemparkan tuduhan zina ke atas seorang perempuan, ke atas perempuan yang baik-baik. Yang tentunya dalam ayat tersebut yang telah kita pelajari, hukumannya adalah apabila orang yang melemparkan tuduhan itu tidak dapat mendatangkan 4 orang saksi, maka orang yang melemparkan tuduhan itu akan terkena 3 konsekuensi hukum. Hukuman yang pertama, dia akan disebat 80 kali. Yang kedua, dia tidak akan diterima kesaksiannya selama-lamanya. Dan yang ketiga, dia digelar sebagai orang yang fasik. 3 hukuman yang Allah berikan ke atas orang yang melemparkan tuduhan. Ketika ayat itu diturunkan, ada seorang sahabat Nabi SAW yang berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, betul ke ayatnya berbunyi macam itu? Betul ke ayatnya macam itu?" Seakan-akan ada keraguan pada sahabat itu tentang ayatnya seperti itu. Artinya dia rasa pelik kenapa orang yang melihat perbuatan haram dilakukan di hadapan matanya, dia tak boleh buat kesaksian, dia kena tunggu 4 orang, yang dia kena ada saksi 4 orang, atau dia kena panggil 3 orang yang lain, 4 orang menjadi saksi. Maka Rasulullah SAW berkata kepada para sahabat yang lain, "Tengoklah, dengarlah apa yang kawan kamu itu katakan." Kawan tadi bernama Sa'ad. Maka para sahabat mengatakan, "Maafkan dia ya Rasulullah. Dia memang kawan kami orang yang sangat kuat cemburunya." Orang yang sangat kuat cemburunya. Bahkan apabila dia menceraikan istri, tiada sesiapa pun di antara orang yang berani untuk berkahwin dengan bekas istri dia, sebab dia orang yang kuat cemburu. Maka kemudian sahabat tadi juga berkata kepada Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, apabila aku balik ke rumah, kemudian menyaksikan istriku tengah tidur bersama dengan seorang lelaki, adakah saya perlu mencari 3 orang lagi untuk tengok perkara itu agar saya boleh diterima kesaksiannya?" Maka Rasulullah SAW menyebutkan, "Engkau mesti mendatangkan 4 orang saksi." Maka apa yang dikatakan oleh sahabat itu kemudian beberapa masa kemudian terjadi dalam dunia nyata. Apa maksudnya? Ada seorang sahabat yang bernama Hilal, yang tuan-tuan dan puan-puan boleh tengok di dalam nota tersebut. Ada seorang sahabat yang bernama Hilal, balik dari kebun, penat, petang hari. Balik dari kebun, dalam keadaan penat, petang hari, balik ke rumah. Dan ketika dia masuk ke dalam rumah,
tengah terjadi perbuatan haram di dalam rumahnya. Istrinya tengah bersama dengan seorang lelaki lain. Dia melihat dengan mata kepalanya, dia mendengar dengan telinganya, tapi dia macam tak boleh bergerak. Jika dia berteriak, takut dikira menuduh orang berbuat zina. Jika dia diam, dia dalam keadaan hati yang sangat marah. Maka dia tak boleh bergerak sehingga pagi hari. Keesokannya dia datang kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menceritakan perkara tersebut kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah rasa sedih mendengar berita yang dibawa oleh sahabatnya itu. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sedih dengan berita yang diceritakan oleh sahabatnya itu. Para sahabat yang lain mengatakan kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, "Ya Rasulullah, sungguh kasihan Hilal. Jika dia bercerita, dia akan kena sebat. Jika dia membunuh lelaki tersebut, membunuh lelaki yang berzina dengan istrinya, maka dia akan terkena hukuman mati. Jika dia diam sahaja, maka sakit hatinya akan dia pendam selama-lamanya." Maka Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat yang tengah kita kupas ini. Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan, ayat yang mulia ini adalah jalan keluar dan penyelesaian bagi suami apabila seorang daripada mereka menuduh istrinya berzina dan sukar baginya untuk mendatangkan bukti. Maknanya yang menjadi saksi ke atas perbuatan zina itu adalah dia seorang. Yaitu suami hendaklah melakukan li'an sebagaimana yang disebutkan di dalam ayat ini. Di mana Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat-ayat yang kita tengah kupas ini, yaitu dengan membawa istrinya kepada hakim dan menyebutkan tuduhan itu sebagaimana tuduhan yang telah dia lemparkan. Artinya, dia berbicara di hadapan hakim bahwa saya bersaksi bahwa istri saya telah melakukan perbuatan zina. Lalu hakim akan menyuruhnya bersumpah dengan 4 kali sumpah atas nama Allah. Kenapa 4 kali sumpah? Sebagai ganti dari 4 orang saksi. Untuk pelaksanaannya, ia selalunya akan dilaksanakan di tempat yang ramai, bukan di dalam mahkamah, selalunya akan dilakukan di masjid. Selalunya akan dilakukan di dalam masjid. Orang ramai, orang tersebut akan diperintahkan untuk berdiri di atas mimbar dan membuat 4 kali sumpah. 4 sumpah dengan menyebut nama Allah bahwa aku adalah benar. Demi Allah aku adalah benar pada apa yang aku tuduhkan kepada perempuan ini. Dia akan sebut nama perempuan tersebut, istrinya tersebut, bahwa dia telah berzina. 4 kali dia mengucapkan sumpah itu yang didengar kesaksiannya oleh umat Islam yang berada di tempat tersebut, yang berada di dalam masjid tersebut. Kemudian dia diminta untuk membacakan sumpah yang kelima. 4, sumpah yang pertama bunyinya macam tadi semua sama. Sumpah yang kelima Allah Subhanahu wa taala sebutkan, wal khamisatu anna la'natallahi alaihi in kana minal kadzibin. Dan sumpah yang kelima hendaklah dia berkata bahwa laknat Allah akan menimpa dirinya jika ia adalah orang-orang yang berdusta. Jika dia berdusta pada tuduhannya itu, maka dia bersedia untuk mendapatkan laknat Allah. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebelum Hilal tadi membaca kesaksian ataupun sumpah yang kelima ini, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam memberikan nasihat kepadanya. Wahai Hilal, engkau tahu bahwa hukuman di dunia lebih ringan dibandingkan dengan hukuman yang ada di akhirat. Tapi Hilal menjawab dengan mengatakan, demi Allah ya Rasulullah, Allah tahu bahwa aku benar pada apa yang aku ucapkan. Sehingga karena dia benar, dia tidak takut terhadap hukuman tersebut karena hukuman tidak akan
Laknat Allah tidak akan ditimpakan jika dia berkata benar. Apabila suami mengucapkan 4 sumpah tersebut ditambah dengan sumpah yang kelima, maka telah berlaku perpisahan antara mereka. Apa maksudnya? Mereka tidak lagi berstatus suami istri. Selesai dibacakan sumpah yang kelima itu, maka keadaan mereka bukan lagi suami istri. Dan itu artinya melalui li'an tersebut, menurut mazhab Syafi'i dan sebagian besar ulama, kemudian istri menjadi haram ke atasnya selama-lamanya. Maknanya apabila telah terjadi proses li'an, mereka tak boleh rujuk, tak boleh lagi berkahwin. Mereka terpisah, tidak lagi menjadi pasangan suami istri, tak boleh menikah lagi, apapun yang terjadi. Dan di sini Al-Imam Ibnu Katsir mengatakan dia wajib memberi mahar kepada istrinya, maksudnya adalah apabila maharnya belum diberikan, jika dah diberikan masa akad nikah dahulu, maka itu yang dimaksud. Jika maharnya masih berupa hutang, maka dia wajib bayarkan mahar tersebut kepada istrinya. Istri pula dia akan dikenakan hukuman zina, melainkan jika istri tersebut juga melakukan perbuatan yang sama, yaitu melakukan sumpah li'an dengan bersumpah 4 kali atas nama Allah bahwa suami tersebut telah berdusta pada apa yang dituduhkan. Artinya lebih kurang perempuan tersebut akan bersumpah 4 kali dengan mengucapkan demi Allah, sesungguhnya Fulan bin Fulan itu adalah berdusta pada apa yang dia tuduhkan kepada diriku. 4 kali dia mengucapkan sumpah tersebut. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, wa yadra'u 'anha al-'adzab an tashhada 4 syahadatin billah innahu laminal kadzibin. Dan bagi menghindarkan hukuman siksa dari istri yang kena tuduhan itu, artinya agar istri tidak terkena hukuman zina, maka hendaklah perempuan tersebut bersumpah dengan nama Allah sebanyak 4 kali bahwa suami yang menuduh itu sesungguhnya adalah orang-orang yang berdusta. Dan sumpah yang kelima, wal khamisata anna ghadaballahi 'alaiha in kana minas shadiqin. Dan sumpah yang kelima hendaklah dia berkata bahwa kemurkaan Allah akan menimpa dirinya jika suaminya adalah orang-orang yang benar. Dan sebelum istri kepada Hilal tadi mengucapkan sumpah yang kelima ini, Rasulullah SAW pun memberikan nasihat dengan mengatakan lebih kurang perkara yang sama. Sungguh hukuman dunia lebih ringan dibandingkan dengan hukuman akhirat. Tetapi dia tetap keras menyatakan perkara ini. Rasulullah SAW kemudian berkata kepada sebahagian sahabatnya, kita tengok nanti bagaimana rupa anaknya. Kita tengok nanti bagaimana rupa anaknya. Adakah rupa anaknya sama dengan Hilal atau sama dengan orang lain yang perempuan tadi berzina dengannya. Dan selepas beberapa bulan, perempuan tersebut mengandung, kemudian melahirkan, dan keluar anak yang tidak sama keadaan fizikalnya dengan Hilal, justru sama keadaan fizikalnya dengan lelaki yang dituduh perempuan tadi berzina dengannya. Maka Rasulullah SAW kemudian mengatakan, seandainya bukan karena sumpah tersebut, maka ada urusan lain yang kita akan lakukan terhadap perempuan itu. Tapi perempuan itu sudah bersumpah dengan nama Allah, maka urusannya diserahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Anak tersebut tidak dinasabkan kepada Hilal, anak tersebut juga tidak dinasabkan kepada lelaki yang telah berzina dengan ataupun telah dituduh berzina dengan perempuan tadi, tapi dinasabkan kepada ibunya. Anak tersebut tak berdosa, maka dalam sejarah tuan-tuan dan puan-puan, anak tersebut di dalam masyarakat Islam bukan anak yang diburukkan. Bahkan selepas masa sahabat, anak tersebut pernah dilantik ketika dah dewasa, pernah dilantik untuk menjadi gubernur di Mesir. Artinya dalam Islam,
dosa yang dilakukan oleh ibu, dosa yang dilakukan oleh bapak, dosa yang dilakukan oleh orang lain tidak akan memberikan kesan kepada anak tersebut. Dalam Islam, anak tersebut tetap mendapatkan haknya, sehingga sampai anak tersebut ketika dah dewasa, dia sampai di dalam masyarakat Islam dilantik oleh khalifah untuk menjadi gubernur di Mesir. Oke, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, Allah menyebut kemurkaan terhadap istri kerana kebiasaannya seorang suami tidak akan menanggung malu dengan menuduh istrinya berzina, melainkan dia benar dan mempunyai alasan yang kukuh. Imam Ibnu Katsir mengatakan kebiasaannya boleh jadi ada memang suami yang tak betul. Suami yang tak betul maknanya dia hanya mahu memburukkan istrinya lalu dia menuduh istrinya berzina. Padahal yang melakukan perbuatan buruk suami. Benda seperti itu terjadi, tapi dahulu kebiasaannya yang terjadi adalah suami tidak akan menanggung malu dengan menuduh istrinya berzina, melainkan jika dia betul melihat dengan mata kepalanya istrinya telah melakukan perbuatan buruk tersebut. Istri pula mengetahui kebenaran suaminya dalam tuduhan tersebut. Oleh itu, sumpah kelima bagi pihak istri yang seperti yang kita baca dalam ayat tadi adalah kemurkaan Allah ke atasnya apabila apa yang dituduhkan oleh suaminya adalah perkara yang benar. Kerana orang yang dimurkai oleh Allah adalah mereka yang mengetahui kebenaran tetapi berpaling daripadanya. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menyebut tentang belas kasihan dan kelembutannya terhadap hambanya dalam menetapkan jalan keluar dan kelegaan daripada kesempitan yang menimpa mereka. Allah berfirman, "Walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu wa annallaha tawwabun hakim." Dan kalaulah tidak kerana adanya limpah kurnia Allah dan rahmatnya kepadamu, dan juga kalaulah tidak kerana bahawa Allah Maha penerima taubat lagi Maha bijaksana, sudah tentu kita akan mengalami kesusahan yang sukar untuk diatasi. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika bukan kerana kurnia Allah ke atas kamu dan rahmatnya, kamu mesti akan berada dalam kesulitan dan kesukaran dalam banyak urusan. Dan sesungguhnya Allah Maha penerima taubat terhadap hamba-hambanya walaupun selepas sumpah dan ikrar yang berat. Dia Maha bijaksana dalam apa yang disyariatkan, diperintahkan dan dilarang olehnya. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini lebih kurang pembahasan tentang hukum hakam li'an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bertanya kepada sahabatnya Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Rasulullah bertanya satu soalan yang berat. Wahai Abu Bakar, apabila engkau mendapatkan istrimu umuruman dengan lelaki lain, apa yang akan engkau buat? Abu Bakar menjawab, sudah tentu saya akan melakukan perbuatan yang buruk kepada orang itu. Maknanya perkara ini adalah satu perkara yang normal bagi seorang lelaki apabila dia mendapatkan istrinya curang, melakukan perbuatan yang haram, dia akan marah dan dia akan melakukan perbuatan yang buruk kepada lelaki tersebut. Ia adalah satu perkara yang normal bagi seorang lelaki, dan itu jawaban dari sahabat Nabi SAW Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, jika perkara seperti itu terjadi, jika perkara tersebut terjadi, seorang suami menyaksikan, melihat istrinya melakukan perbuatan yang haram, apa yang suami perlu lakukan? Yang pertama, dia boleh menceraikan istrinya sebab status perempuan tersebut hakikatnya adalah istrinya. Dan jika tertangkap istri tersebut oleh suaminya dalam keadaan dia tengah melakukan perbuatan curang, tengah melakukan perbuatan khianat ke atas rumah tangga tersebut, maka istri tersebut sebenarnya tidak akan menuntut apapun dari suaminya apabila suami tersebut menjatuhkan talak ke atasnya.
Tapi ketika perkara tersebut terjadi perbantahan antara mereka, maka boleh jadi li'an yang disebutkan di dalam ayat-ayat ini adalah perkara yang menjadi solusinya. Dan tuan-tuan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, itu tadi pembahasannya, dan ini ada beberapa pengajaran penting dari apa yang tadi kita kupas. Yang pertama, Islam menetapkan li'an sebagai jalan keluar, bukan untuk memudahkan tuduhan, tetapi untuk menjaga kehormatan dan keadilan. Kerana boleh jadi seorang suami melihat istrinya bersama dengan seorang lelaki lain, tapi mereka hakikatnya tidak berzina. Meskipun apa yang terjadi adalah perkara yang tak boleh, perkara yang haram dalam agama, duduk berdua di dalam satu bilik, istri dengan seorang lelaki lain adalah perkara yang haram, tapi mereka boleh jadi mungkin tidak melakukan perbuatan zina, dan suami sudah marah lalu menuduh dia melakukan perbuatan zina. Maka li'an ini menjadi solusi bagi mereka. Li'an menjadi satu solusi bagi mereka. Jika suami tidak mahu menjatuhkan talak kepada istrinya pada ketika itu. Yang kedua, jangan tergesa-gesa dalam membuat tuduhan yang boleh meruntuhkan rumah tangga. Kerana orang lain boleh jadi menceritakan perkara-perkara yang buruk berkaitan dengan orang di dalam rumah tangga kita, yang hakikatnya itu semua adalah tuduhan-tuduhan yang palsu, yang tujuannya hanya untuk merusak rumah tangga kita. Yang ketiga, sumpah memang sesuatu yang ringan diucapkan oleh mulut, tapi ia boleh membawa beban yang berat di dunia dan di akhirat. Membawa beban berat dan kesan yang besar di akhirat. Sehinggalah di dalam hukum hakam li'an, orang yang telah masuk dalam proses li'an ini, sudah mesti salah satu dari mereka akan mendapatkan azab di akhirat. Sudah mesti salah satu dari mereka akan mendapatkan azab di akhirat. Sama ada suami, ataupun istri, ataupun kedua-duanya. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Dan sebelum kita tutup, ada beberapa soalan yang saya nak kupas. Soalannya ada di dalam grup Q&A. Soalan yang ada dua soalan. Pertama dari Puan Azlia berkaitan dengan solat berjamaah. Soalan, kalau kita solat berjamaah dan kita berada di tengah-tengah shaf, berada di tengah-tengah barisan, lepas itu kita hilang wudu, maknanya batal wudu. Ada dua soalan. Soalan yang pertama, apa perlu kita buat? Berhenti solat, duduk, dan tunggu orang habis solat? Jawabannya adalah jika kita batal wudu, kita tak boleh sambung solat. Kita dah batal wudu, maknanya dah batal solat. Lalu adakah kita duduk di tempat atau pergi keluar ambil air wudu? Yang betul, yang patut, yang mesti adalah kita segera keluar untuk ambil air wudu dan kembali ke tempat solat agar kita boleh terus ikut solat berjamaah. Kita mesti keluar. Lalu adakah kita boleh melintas di hadapan shaf, di hadapan barisan dalam solat berjamaah? Jawapannya adalah dalam solat berjamaah kita boleh melintas di hadapan makmum, di hadapan jamaah. Dalam solat berjamaah yang tidak boleh adalah kita melintas di hadapan imam. Dalam solat seorang diri, kita tak boleh melintas di hadapan orang yang tengah solat seorang diri. Sedangkan dalam solat berjamaah, kita boleh melintas di hadapan orang yang tengah solat berjamaah. Perkara tersebut pernah terjadi pada masa Rasulullah SAW. Sahabat Nabi SAW, Abdullah bin Abbas, pernah melintas di hadapan jamaah, di hadapan makmum, dalam sholat berjamaah ketika Rasulullah SAW menjadi imam. Kecuali, maaf Puan, kaki Puan sakit. Artinya untuk pergi ambil air wudu perlu bantuan orang. Sedangkan Puan seorang yang batal wudu, tak ada siapa yang boleh membantu Puan untuk pergi ambil air wudu, maka tak apalah, sabar, duduk di situ dalam keadaan tersebut
Tak ada apa-apa benda lain yang boleh kita lakukan selain kita menunggu keadaan terlepas solat berjamaah, tapi kita yakin kita dah dapat pahala sebab kita tidak dengan sengaja membatalkan solat berjamaah tersebut. Kemudian soalan yang kedua adalah jika orang yang solat di sebelah kita berada di tengah shaf, tengah barisan, dia yang batal wudu dan dia yang keluar dari shaf, adakah boleh kita teruskan solat atau kita perlu bergerak untuk mengisi kekosongan shaf? Jawapannya adalah untuk menyempurnakan pahala solat berjamaah, kita perlu merapatkan shaf dan meluruskan barisan. Apabila orang yang batal solat berada di sebelah kanan kita, maknanya dia yang berada di tengah, berada di sebelah kanan kita, maka dia dah keluar, maka kita akan bergerak sedikit demi sedikit untuk mengisi tempat yang kosong tersebut agar sempurna pahala solat berjamaah. Kerana kesempurnaan pahala solat berjamaah di antara penyebabnya adalah dengan meluruskan dan merapatkan shaf. Okey. Itu kecuali jika ada jamaah baru dari belakang yang boleh mengisi tempat kosong itu, maka biarlah jamaah baru dari belakang mengisi kekosongan tempat tersebut. Jika tiada, maka tuan-tuan dan puan-puan yang berada di kiri dan kanan merapat ke tengah. Tuan-tuan dan puan-puan yang berada di kiri dan kanan merapat ke tengah untuk mengisi barisan yang kosong itu. Wallahu ta'ala a'la wa'alam. Dua soalan yang kedua dari Puan Azia. Mohon penjelasan berkaitan dengan perkara-perkara berikut yang sering terjadi kemusykilan. Sering terjadi kemusykilan maknanya sudah mesti dah banyak penjelasan tapi orang tetap muskil. Yang pertama, satu, makluman tentang kematian biasa diiringi dengan Al-Fatihah. Soalan saya, adakah hadiah Fatihah atau Yasin atau upacara tahlil memberi manfaat kepada arwah? Itu soalan yang pertama. Yang kedua, apa yang sepatutnya kita lakukan untuk memberi ganjaran kepada arwah yang diterima Allah Subhanahu wa taala? Okey, ada lagi soalan yang ketiga tapi kita fokus dulu kepada soalan ini. Okey, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ada satu nota ini, nanti saya akan kongsikan nota ini di dalam channel WhatsApp. Nota ini berkaitan dengan amalan-amalan yang patut untuk kita lakukan apabila ada ahli keluarga kita yang meninggal dunia, khususnya ibu bapa. Apa yang patut untuk kita lakukan ke atas ahli keluarga kita yang meninggal dunia, khususnya ibu bapa. Nanti saya akan bacakan ini dan saya akan kongsikan nota ini di dalam channel WhatsApp. Dalam channel WhatsApp, betul. Kita akan fokus kembali kepada apa yang ada di dalam soalan ini. Okey. Ia adalah soalan yang pendek, tapi pembahasannya adalah pembahasan yang luas dan panjang. Untuk kita meringkaskan jawapan ke atas soalan ini, perlu kita ketahui bahawa hukum hakam di dalam agama dibina berasaskan 4 perkara utama. Hukum hakam di dalam agama dibina di atas 4 perkara utama. Yang pertama adalah Al-Quran. Yang kedua adalah hadis Nabi SAW. Yang ketiga adalah Al-Ijma', yaitu kesepakatan umat Islam, kesepakatan sahabat, kesepakatan ulama berkaitan dengan hukum hakam. Dan yang keempat adalah qiyas. Al-Quran, sunnah, ijma', qiyas. Al-Quran, sunnah, ijma', qiyas. Perkara-perkara yang menjadi asas utama dibina hukum hakam di dalam Islam. Segala perkara di dalam hukum hakam yang kita lakukan dalam kehidupan sehari-hari, ia dibina di atas 4 perkara ini. Ada sebagian hukum hakam yang disebutkan dalam Al-Quran, ada sebagian hukum hakam yang disebutkan di dalam hadis, ada sebagian hukum hakam yang difahami berasaskan kepada ijma',
dan ada hukum hakam yang difahami berasaskan kepada qiyas. Di antara 4 perkara ini, yang berkaitan dengan isu yang tengah kita kupas adalah qiyas. Apa maksud qiyas? Maksud qiyas adalah apabila terdapat dalil di dalam Al-Quran ataupun hadis menetapkan tentang satu hukum, maka sudah tentu hukum tersebut tidak hanya berlaku pada perkara itu sahaja, tapi juga berlaku pada perkara lain yang lebih luas. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memerintahkan kepada para sahabat untuk membayar zakat, dan pada ketika itu zakat harta diambil dari emas dan perak. Tapi sekarang siapa orang yang beli belah menggunakan emas dan perak? Tidak, semua menggunakan duit, uang kertas misalnya. Maka karena telah bertukar masa, bertukar zaman, bertukar keadaan, uang kertas sudah kita gunakan dalam interaksi jual beli, maka kita pun kenakan hukum hakam zakat pada uang kertas. Padahal ia tak ada pada masa Rasulullah SAW. Ini yang kita maksud membina hukum berasaskan kepada qiyas. Dan perkara ini ada dalam banyak keadaan, mana dalam hampir pada setiap bahagian ibadah kita dan muamalat kita, di dalamnya terkandung qiyas. Di antara perkara yang menjadi asas perbincangan ini adalah Rasulullah SAW pada hadis yang pada bahagian ketiga, nanti notanya saya akan kongsikan pada tuan-tuan dan puan-puan. Aisyah meriwayatkan, ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Aisyah meriwayatkan, seseorang berkata kepada Rasulullah SAW, ibu saya meninggal dunia secara tiba-tiba. Dan saya rasa jika dia dapat berbicara sebelum meninggal, dia akan bersedekah. Adakah dia dapat pahala jika saya bersedekah atas namanya? Ini mudah untuk kita pahami. Ada sahabat datang kepada Rasulullah, ya Rasulullah, ibu saya meninggal dunia secara mengejut. Tapi yang saya yakin, jika ibu saya diberikan kesempatan untuk berbicara kepada saya, mesti dia akan suruh saya untuk bersedekah. Ya Rasulullah, bersedekah dengan harta ibunya. Ya Rasulullah, bolehkah saya bersedekah atas namanya? Rasulullah menjawab, iya. Apa kena mengena ini dengan Al-Fatihah tadi yang ada dalam soalan? Ketika kita membahas tentang qiyas, sebagian ulama, khususnya generasi akhir, ulama generasi akhir ini maknanya generasi 100 tahun yang lalu, 200 tahun yang lalu ke 300 tahun yang lalu ke, ulama generasi akhir, ketika mereka melihat isu ini di mana Rasulullah SAW membolehkan seseorang bersedekah ke atas orang yang telah meninggal dunia. Bersedekah ke atas orang yang telah meninggal dunia. Kemudian mereka melihat dalam banyak hadis yang lain, Rasulullah SAW menyebutkan banyak jalan untuk bersedekah. Rasulullah menyebutkan misalnya, setiap perbuatan yang baik adalah sedekah. Mengucapkan Alhamdulillah adalah sedekah. Mengucapkan Subhanallah adalah sedekah. Maknanya, banyak dalil dalam hadis yang menunjukkan pintu sedekah itu luas. Maka membaca Al-Quran, jika ikut kepada hadis yang luas itu, juga bahagian dari sedekah. Maka karena ia juga bahagian dari sedekah, mereka berpandangan membacakan Al-Quran ke atas orang yang telah mati adalah di antara bentuk sedekah. Berarti jika kita paham tentang isu ini, maknanya ia adalah satu isu yang dibina di atas sesuatu yang kita namakan qiyas. Sama ada kita bersetuju ataupun tidak dengan kesimpulan itu, tapi itulah. Sehingga dalam isu ini, apa yang patut kita lakukan adalah 3 perkara. Yang pertama, kita raikan perbezaan pandangan ini. Kita hormati orang yang membuat kesimpulan macam itu. Yang kedua, apabila kita tidak melakukan perkara itu, maka kita kena jaga mulut kita
daripada memburukkan orang lain. Sebab isunya adalah perbezaan pandangan. Bukan isunya yang satu ikut hadis, yang satu tidak ikut hadis. Sebab yang kita sangkakan tidak ikut hadis, hakikatnya mengikuti hadis-hadis yang banyak. Tapi ianya difahami melalui sesuatu tools yang kita namakan qiyas. Dan perkara yang ketiga. Perkara yang ketiga ini perkara yang penting. Ketika banyak perkara yang boleh kita lakukan, lebih utama bagi kita untuk melakukan perkara-perkara yang jelas dan nyata. Jika banyak pilihan, maka pilihlah yang terang dan nyata. Adapun perkara-perkara yang difahami dengan kefahaman yang memerlukan perincian yang panjang, itu kita hormati perbedaan pandangan tersebut. Tapi apa yang ada dalam nota ini, saya akan bacakan. Ia menjelaskan tentang perkara-perkara utama di antara perkara-perkara utama. Saya ingatkan sekali lagi di antara, bukan segalanya. Maknanya banyak lagi perkara lain yang mungkin saya terlepas pandang. Di sini, jika seorang hamba meninggal dunia, maka dia sudah tidak lagi dapat melakukan amal kebaikan. Semua amalannya terputus, kecuali yang Rasulullah SAW sabdakan, jika manusia meninggal dunia, terputus amalannya, kecuali 3, sedekah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak saleh yang mendoakan. Itu artinya, 3 amalan tersebut akan sentiasa ditulis sebagai amalan si mati. Tetapi Allah masih membuka pintu bagi orang yang hidup seperti kita untuk memberikan kebaikan bagi orang yang telah meninggal dunia, khususnya ahli keluarga kita, lebih lagi ibu bapak kita, atuk nenek kita. Di antara, ingat, di antara, saya tidak sebutkan semua perkara, di antara perkara utama yang boleh kita lakukan untuk kedua orang tua yang telah meninggal dunia, ibu bapak kita ke, bapak saudara kita ke, ibu saudara kita ke, atuk nenek kita ke, yang pertama adalah mendoakan dan meminta ampun untuknya. Ini tak ada isu. Ini disebutkan banyak dalam ayat Al-Quran. وَالَّذِينَ جَاءُوا مِنْ بَعْدِهِمْ يَقُولُونَ رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا وَلِإِخْوَانِنَا الَّذِينَ سَبَقُونَا بِالْإِيمَانِ. Orang-orang yang datang selepas mereka mendoakan, ya Allah ampunilah kami dan ampunilah orang-orang yang telah mendahului kami. Mendoakan untuk orang yang telah mati, ini sama sekali tak ada isu. Maka jika kita dengar berita orang meninggal dunia, terus doakan. Dan doa tersebut tak wajib kita tulis dalam media sosial. Kita boleh doa panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, ini yang penting, tunaikan hutangnya. Jika abang kita yang meninggal dunia itu ada hutang, tak apalah, biar saya yang bayar. Selesai, itu kebaikan yang besar. Dibandingkan dengan mempertikaikan, boleh ke buat kenduri yasin, kita bayar hutang dia. Cantik. Rasulullah bersabda, jiwa seorang muslim tergadai dengan hutangnya sehingga ia ditunaikan. Jiwa dia tergadai di akhirat. Allah akan tuntut dia untuk membayar hutang sehingga ada tuan dan puan yang membayar hutangnya. Yang ketiga, berderma atas namanya. Sedekah untuk arwah ibu, sedekah untuk arwah atuk nenek. Hadisnya hadis yang tadi kita bacakan. Yang keempat, melunaskan hutang puasa. Jika ibu ayah semasa meninggal dunia dalam keadaan sakit ada hutang puasa Ramadan, kita boleh berpuasa atas namanya atau kita boleh membayar fidyah ke atas puasa tersebut. Yang kelima, melaksanakan nazarnya. Jika si mati dulu pernah bernazar untuk melakukan sesuatu, kemudian dia meninggal dunia sebelum apa yang dia nazarkan, dia tunaikan, maka kita boleh tunaikan nazarnya itu. Dapat kebaikan untuk kita, dapat kebaikan untuk si mati. Yang keenam, menjaga silaturahim saudara mara dan sahabat-sahabatnya. Jika ibu ayah ada sahabat, maka kita datang ke rumah sahabat ibu ayah kita untuk berbuat baik, sebab itu di antara jalan kita untuk berbuat baik kepada ibu bapak kita. Hadisnya ada di dalam nota ini. Dan yang ketujuh, yang terakhir, adalah
mengekalkan dan meneruskan amal kebaikan yang dilakukan oleh si mati. Jika si mati dulu banyak membantu rumah anak yatim itu, sekarang dia dah meninggal dunia, maka tak apalah, saya yang akan sambung perbuatan baik itu. Maka perbuatan baik tersebut adalah kesan kebaikan si mati. Ia menjadi pahala jariah bagi kita dan juga bagi si mati. Itu berasaskan kepada surah Yasin, Inna nahnu nuhil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Sesungguhnya kami menghidupkan orang-orang yang telah mati dan kami tuliskan segala yang mereka telah kerjakan dan segala kesan perbuatan mereka. Itu 7 perkara yang utama untuk kita lakukan ke atas orang yang telah meninggal dunia, khususnya jika yang telah meninggal dunia itu adalah kaum kerabat kita, ibu bapak kita, abang kita, pakcik kita, makcik kita, atuk nenek kita. Dan terakhir ada soalan, tolong jelaskan jika bacaan subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar dalam solat tasbih boleh digantikan dengan kalimat tasbih sahaja seperti subhanallah? Boleh. Dalam solat tasbih atau dalam solat membaca subhanallah sahaja dibolehkan. Jika soalan itu maka jawabannya betul. Kita boleh meringkaskan bacaan tasbih hanya kepada ucapan subhanallah. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Semoga apa yang kita kongsikan, apa yang kita pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini ada kebaikannya. Jika ada kesilapan, man dzallazi ma sa'aqat, siapa manusia yang tak pernah bersilap. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Syukran, tuan.